Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman Murai Batu Mania? Hari ini kita akan mereview beberapa obat-obatan yang saya gunakan untuk mengobati murai batu saya yang sakit batuk, cekik-cekik, suara serak, kayak ada yang ditahan. Oke. Yang pertama, antangin. Antangin ini penggunaan saya itu dioles. Ke jangkrik, langsung dikasihkan ke burung. Saya menggunakan ini kepada burung saya itu yang batuk cekik-cekik itu enggak sembuh-sembuh. Dah saya gunakan hampir 3 hari itu enggak sembuh-sembuh, justru kepada burung kakak saya yang baru 1 hari gejala cekik-cekik, batuk cekik-cekik itu, burung murainya itu dikasih ini langsung sembuh. Wah, itu berarti burung saya tidak cocok antangin. Yang kedua, Magic SN, anti snot dan CRD ini ya. Penyakit pernafasan unggas, indoor bleeding, bau pilek, bersin-bersin, mata muka bengkak, berair, nafas berbunyi orok, batuk cekrek-cekrek. Saya gunakan ini hampir 5 hari ya teman. Satu kapsul ini saya taruh di minuman 1 cepuk, 1 hari ganti itu enggak ada perubahan sama sekali teman-teman. Nih yang Magic SN teman-teman. Yang ketiga ini yaitu Doxivet, ini sama Magic SN tapi bentuk subuk ya teman-teman. Karena pernapasan CRD saya gunakan 3 hari ya teman-teman. Dia juga belum membuahkan hasil yang signifikan ini Doxivet. Tapi ada yang teman-teman murai batunya, batu cekik-cekik dikasih ini 3 hari itu sudah sembuh juga ada, tapi ya cocok-cocokan ya berarti ya teman-teman. Yang ketiga ini dulu, Oxy Voice Plus. Ini harusnya dalam kemasan peraturannya dikasih ke air minum, tapi saya langsung ke mulut ya teman-teman, karena nggak sabar ya. Kalau dikasih ke minum kadang nggak diminum, itu malah bikin murai batu kita drop. Ini saya coba kasih minum segini ya teman-teman. Segini langsung ke mulut. Nah, segini langsung ke mulut. Sore hari ya teman-teman. Sore hari saya kasihkan ke murai batu saya yang lagi batuk cekik-cekik, suara serak, hampir nggak bunyi ya teman-teman. Bunyi itu cuma buka paruh ya, saya kasih Oxy Voice Plus ini langsung ke mulut. Alhamdulillah, sore saya kasih, paginya sudah ada suara walaupun belum maksimal ya teman-teman. Dan
batu cekik-cekiknya itu sudah hilang. Ini lumayan manjur buat murai saya ini. Sudah 2 murai yang saya hidupkan itu ya teman-teman udah sembuh dari batuk cekik-cekiknya. Tinggal mengondisikan suaranya jernih lagi ya teman-teman. Yang ini terus yang terakhir kristal ya teman-teman. Yang kristal ini membuat suara merdu, bening, kemal, dan tembus mengkristal dalam waktu 7 hari. Ini baru saya gunakan 2 hari ya teman-teman. Rencananya apabila cocok ya, biar suara yang murai saya yang pasca sakit itu bisa sembuh, nggak serak lagi ya teman-teman. Ini yang terakhir yang Super N ini cuma antibiotik, saya gunakan juga nggak begitu maksimal ya teman-teman. Sekian dulu review obat batuk murai sakit pernafasan. Kita cuma bisa berikhtiar yang cocok yang mana. Teman-teman di YouTube juga banyak yang ngasih solusi. Ini pengalaman saya untuk mengobati murai batu yang batuk cekik-cekik ya teman-teman. Mudah-mudahan bermanfaat. Kesembuhan hanya datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Kita di sini cuma bisa berikhtiar ya teman-teman. Salam murai batu mania. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.